Stryd Moch. Fy mhobol i, fy nghanol i, fy ngwaelod i ydi'r bobol oedd yn llafurio drwy'r wythnos ac yn canu yn y capel ar y Sul. Pobol oedd yn darllen ac yn dadla am eu diwylliant. Pobol oedd yn pleidleisio i Lloyd George. Dydyn nhw, na'u byd, ddim yn bod dim mwy. Mae'n debyg bod hynny'n beth da. Ond dyna fy mhroblem i. Trwyn Cilan. Weithiau, yr unig rai i mi yw'r rhai call, y rhei sy'n falch o fod yn fyw ond sy'n cadw caead ar eu dyheadau. Y rhai sy'n cadw lamp yn llosgi'n wastad yn y tabernacl yn lle ffrwydro'n lliwiau llachar ar draws y ffurfafen am chydig funudau. Y rhei sy'n hiraethu am yr oriau mân o ganu fflat yw pyw yn y pyb ond sy'n gwybod bod cysgu cyn dau yn llesol. Y rhai sy'n gwrthod cariad cyffrous er mwyn gwarchod cariad hir a marhaus. Y rhai sy'n gweld nad yw pob gwir yn gorfod bod ar goedd, nad yw pob gair yn gorfod bod yn gynnwrf. Y rhai sy'n derbyn distawrwydd i arbed difaru. Y rhai sy'n gwybod nad oes bai ar neb nad yw'n llechu ynddynt hwythau. Y rhai sy'n gwybod nad oes daioni heb ymyl finiog iddo. Y rhai sy'n deall bod camp a rhemp yn gymysg, bron yn un, ac felly yn cydymdeimlo yn lle condemnio. Y rhai sy am roi naid i'r dŵr o ben y graig, neu ddringo i lawr gerfydd i gwynedd, neu wibio ar un o'r jetskis yn y bae, ond sy'n dal i gerdded y llwybr, yn dal pob dafn o dlysni'r daith yn drysor yn y cof, i wneud iawn am eu diflastod. Ond gan amlaf, dwi'n dal yn hogyn deunaw.